Malu, ae fiafia lava e faailoa atu o lea ua ma feiloai nei ma le susuga ia Bob, o le sui o le tatou kamupani o le SAP Megastore, faalauiloa nisi o vaega taua aemaise la vaiaso nei o le Aso Sa o Tina, tatou faalogologo ma mataitu po o a foi nisi o vaega lea ua tapena i le tatou faleoloa o le SAP. Good morning Bob, malo le soifua manuia i lenei taeao. Taeao manuia i lau fetalaiga Fesili i lenei taeao, faatalofa atu i le lua vaa seelua ma si ou ma lou soatau, faatalofa atu foi i le maimoa faafofoga i si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia fiafia lava e savalivali mai e faailoa mai foi ia nisi o faalauiloa, nisi o faapitoa a si o tatou faleoloa, ia aua foi faiga faatau o le mamalu o si o tatou atunuu. Fia faatalofa atu ai i si matou aufaigaluega, mai lava le afioga i le Tootooalii, le afioga ia Tofi Laufiti, e le gata i lea o le Pulega ia ma le aufaigaluega atoa a si o tatou kamupani o le SAP, ia la foi ua ala usu i lenei taeao e tatalaina faleoloa aua le faiga faatau o le mamalu o le atunuu. Fai sina tele o nai faalauiloa foi ua ou savalivali mai ma au i lenei taeao. Manaia, manaia. Faailo ma faailoa foi i le mamalu o le atunuu aua foi le nofo silafia ia ma le taimi e susu atu ai i totonu, ia pe afifio atu foi e fai ia faiga faatau, ia la ua nofo silafia i le tau o tatou oloa ia ma tulaga faapena, ia aua foi le faafaigofieina o le faiga faatau a le mamalu o le atunuu i lenei vaitau o le pisi. Sao a, manaia Bob, leaga e fai si tele o tatou faalauiloa o le taeao. Ia, tatou agai ia i tatou faalauiloa ona o le taeao fai si tele o tatou faalauiloa mo le Aso Sa o Tina. Faafetai Sili, o le tatou faalauiloa lea e faaaluina i le taimi nei o le tatou Mother's Day promotion. Ia pei ona taua foi e le i se taimi ua sola, o le Mother's Day promotion ia e faaalu e le tatou faleoloa i le fa vaiaso, fa lava vaiaso e faaalu ai le tatou Mother's Day promotion, ia lea sa amataina i le vaiaso ua tuanai atu. Ia e le gata i lea, o le tatou Mother's Day, ia ua le uma loa le Mother's Day soo ma le fonotele lea i Malua. Ia lea foi la e i ai le tatou faalauiloa a le tatou kamupani i le tatou Malua Packages Promotion. Ia lea foi e faaaluina i le taimi nei, lea na faamaeaina foi i le aso Toonai na tea atu nei, ia le tatou 30th promotion, tatou 30th promotion lea e faaaluina i aso 30 masina taitasi. Ia a o lea e loma nei le tatou aso 7. Ia manatua oe o aso lava ia e lua e alu ai ia faapitoa si o tatou a le tatou faleoloa, o le aso 30 ia ma le aso 7 o masina taitasi. Ia lea foi la ua sauniuni po o se taimi o lenei aso, ia tuu ifo i luga o le tatou upega tafailagi ia flyers ma tulaga faapena o le tatou Seventh Day Positive Promotion. Ia ona mo le nofo silafia e le mamalu o le atunuu. A o le tatou Mother's Day, tasi tele o tatou oloa faapopoina o latou tau. Manatua oe o le tau loa ia le Mother's Day, ia e fai mai e vaai se oloa e patino lelei i tina e fai se meaalofa. Ia a oloa uma lava i totonu o maota ma laoa a nai o tatou aiga foi, ia e patino tonu lava i tina. E aua a leaga mai se mea i totonu o le fale, ia e tuuai lava te, e pei o le tina lava e tilotilo i ai ma tulaga faapena. A lea o le tina foi e muamua ia taulogologo mai a mea ua leaga le nofoa i fea, ua leaga le manaomia ia nai mea faaopoopo ia. Ia, a o le tulaga o le faiga meaalofa nei o tatou tina, o lo o i ai le pau a le tatou Sei Oriana i Vaitele, le tatou Superstore i Vaitele. Aua ne i galo le tatou Superstore i Vaitele, o lo o i ai i totonu le tatou Sei Oriana, o lo o i ai ma le tatou Sega, le vaega a le Pia ma le vaega a le Samson Lee. Ia e fai mai ai au faiga faatau foi aua se meaalofa mo tina. A o le tatou Mother's Day, fai si tele o tatou oloa faapopoina o latou tau, mai lava i meafale seia oo i tua i oloa e faatotogaina ai ia tunoa ia po o mukuka foi a nai o tatou aiga. Ia e le gata i lea, o mea e teuteuina ai a tatou meafale, ia aua e maua ai a tatou moega, ia ae maua foi tatou ie moega o aluga ma tulaga faapena. E i ai tatou seki, e i ai foi tatou packages i le tatou Mother's Day, e alu atu faatasi ai le moega ia ma le recliner. O le isi lea meaalofa taua mo le tina, o le nofoa lea recliner. O le tama lea, e le recliner lea i o ia matou i le 1800, na o le tietie lava ia ae pei e massage foi le nofoa ia oe foi lea. Usa e ese mai aua e i ai le nofoa ia faapitoa mo le massage. Ia a o le nofoa lea le recliner lea, ia na o le tietie lava ia pei relax foi lea ia ae massage atu lava e le nofoa ia. O le isi lea meaalofa taua mo tina. O le tele o nisi oloa ua faapouina o latou tau o le tatou oloa vaega le masini talavalava. Manaia. A pei ona tatou silafia foi, ia o le isi lea fesoasoani tele nai o tatou tina i lenei vaitau, o le masini talavalava. Ia aua e le, pei e mafuli lava nai tina, ia e fai ia le tagamea ma tulaga faapena. Ia a o lea ua faapouina le tau o le tatou masini talavalava i le 360 lea ua i ai le tatou masini talavalava pau lea i le twin tub. e mafai ona e asiasi atu i le tatou faleoloa ma e fesilisili i le tatou 300 fia alii Bob? 360. Manaia. Le tatou Twin Tub i le taimi lenei. Faapauina, faapauina tele lona tau mai le mai le mai le tau masani ona i ai. Okay. Ae fika la i ai i le i le i le i le a foi i le pau le i ai i tatou i tatou masini talavalava. Pau. Tele le faamama avega i totonu o le tatou i nai o tatou aiga foi. Ia le gata i lea, o faapauina foi tau o tatou nofoa faamoe, o tatou laulau faamoe. Ia aua foi ia o nisi ia oloa foi ia e manao lava le tina ia avatu nofoa foi ia afai ana feau i fafo ia e avatu fae i fafo ma tulaga faapena. Ia o le tele lena o nisi o oloa pei ona pei ona taua. Ae pei ona taua se taimi ua sola, o le susu atu lava i totonu. Susu atu lava i totonu, ia pe asiasi ifo i luga o le tatou upega tafailagi, o lo o i ai tatou flyers i luga i ina, e mafai ona e silasila ma e maimoa i ai, ia ona e maua ai lea o le tau o tatou oloa o lo o taumafai e tolaulaauina atu le tele o tatou polokalame fesili. Faafetai. Bob, ona o lea ua e taua le tatou special foi lea lea e alu i le aso 30 ma le aso 7, ua aso 5 nei, aso 6 taeao, o lona uiga le aso 7 le aso Lulu. O a la oloa e faagasolo ai tatou Faataitaiga ia pei o le tele o tatou oloa, faataitaiga la o le tatou le alu faatasi le tatou Mother's Day ma le tatou malua packages. Ia, ia. Ia e ese foi la oloa o le Mother's Day, ese oloa o le, a le, a le malua packages. Ia, o le tatou 70 la ma le tatou 30. Tusa la oloa foi ia le le o lavea i totonu o le tatou faalauiloa ia. Tusa le e le laa faaalu ai loa la i le tatou pei o faataitaiga pei o tatou taaiga ie tulaga faapena. Mai nai oloa foi na e otooto mai e le tatou pulega la iloa la e manaomia e le tatou e le mamalu o le atunuu a ua misi mai le i le tatou Mother's Day ia po o le tatou malua packages foi ia ona faaalu laia i tatou pop up specials na aua e tau ia tama ia pop up specials a 70 ma le 30 le gata i lea le talitonu o le o se taimi foi o le aso nei faaalu atu i luga ia flyers o le tatou Monday Madness, o le tatou Take Tuesday le aso a taeao, ia ma le tatou Furniture Friday le aso Toonai, oi le aso Faraile. Okay. Aua o le tele lena o tatou faalauiloa lea i ai. Pei foi lava ona taua le tele o nisi o polokalame ua maea atu, o le tatou faleoloa e le misi se special e te ono tau atu ai i totonu. O vaiaso uma, o vaiaso uma lava, ia ma aso taitasi foi, e tau lava ona i ai se special o tatou faleoloa. E aua e eseese lava oloa o lo o atu le mamalu o le atunuu e tausaili foi lea. Tele o isi vaega e o atu i tua o le vaega, vaega le electronics, ia o isi vaega e o atu i totonu o a foi, o services ia e ofaina atu e le tatou kamupani pei o le vaega le printing, o le vaega le embroidery, o le suisui, ia e le gata i lea, o luga le tatou vaega i tua o le mukuka. Ia aua e tele na o nisi o, o tele o tagata nai paaga faatau foi atu i tua o le vaega le mukuka, o si vaega lea mo fale apitaga. Ia. Atu lava e sue mai ia lakou ipu fou, o a mea o se kisipuni ma tulaga faapena. Ia o lo o maua uma le tatou faleoloa, ae susu atu i totonu, faafaigofie ona tali lau fesili, toe faafaigofie ona faasino sao atu lava po o le sipuni, aua e tele, e tele ituaiga le eseesega o oloa, po o le ituaiga ipu lea o lo o e tausailia, po o le ituaiga, po o le, po o se isi ituaiga. Pei o le, pei o le taulogologo atu lava lea e aoga le susu atu i totonu ma afio atu i totonu. Aua o le isi mea, ia, e ese le ata lea e tuu mai i luga lea e te alu atu ai, ae alu atu o, e ese mai le mea manaia atu la i o. Pei o nisi na o taulogologo atu ai foi le mamalu o le atunuu aua le nofo silafia. O lea ua faafofoga mai le tatou atunuu ma maimoa mai, aemaise la le tatou faalauiloa lea alii Bob o le o le fono i Malua. Mo le silafia, ia, toatele foi latou o le auusufono le maimoa mai luga o upega tafailagi, ia ma molimauina mai tatou faalauiloa lea lau susuga Bob. Aemaise ia tapenaga foi ia o maota o pulega taitasi mai totonu la e maimoa mai le vaega lea i Ausetalia ma Niu Sila. Ia le iloa po o le isi vaega lea o le a talia le fono i le tausaga lenei. Ae lau mai, lona uiga lea e faagasolo uma le vaiaso lenei, a uma la le vaiaso tina e faaauau pea. Se uma ia, ia le tatou promotion lea mo Malua. O le tatou promotion mo Malua e faamaea i le aso 30 o Me. Oh, e manatua la oe le le i taitai le faatoa amata le masina. Ia, ae faatoa faagata le tatou promotion i le aso 30 o Me. A o le tatou Mother's Day, e, fa, e, e uma le Mother's Day i le Aso Sa nei, e faatoa faamaea i le isi vaiaso. Oh, Tusa e tuu lava le avanoa foi lea, ia, ua manatua, ia o le tele o nai tina, faatoa maua sina meaalofa i le Aso Sa, a, ia, lea la e toe tuu atu ai le vaiaso lea e tasi, ia, e, e susu mai tonu ma, ma e fai faiga faatau foi, ia. Ia, o le tatou malua packages, tele o, tele o, o le tatou faalauiloa lea o packages, a, e le faapea na oloa taitasi foi lea. Faataitaiga e i ai le tatou, lounge set le i e alu atu faatasi ma le two drawer door shoe rack. Ia tama le aoga foi ia mo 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 faataitaiga la le ituaiga ituaiga pisi le la pisi ai nei le Fonotele. E lelei lava lo alu atu ia la e o lo o o lo taatia sao mai lava o ese e vae ma alu atu le isi tama oso le pasi a le isi tama. Ah, ia e le tatou faalauiloa lea le tatou seti nofoa ma le tatou shoe rack. E alu atu i le 1950. Ah. A o le tatou nofoa lea, o le tatou lounge set lea e fai sina taugata o le tau o le tatou lounge set lea. A tuufaatasi le value o le tatou oloa lea i le normal value, normal price e le masani ona alu ai, e $3050. A o lea ua faapauina e le tatou faleoloa le afe, ua na o le 1950. A, tusa e fika atu i ai, tusa e 2000 lelei lava le mea lea ua aveese mai lau faatau i le tatou i le tatou package lea. Ia o le isi tatou package, e i le tatou momi foam foi lea, ia maluga. O le tatou package la, ia aua e eseese lava ia preferences a tagata i tulaga i le taimi e fai ia malologa ma tulaga pena. O le isi fia moe i luga i le king bed, o le isi fia moe, ia e i ai lava nai o tatou tuaa foi ia, pei e manaia lava ia latou le moe taoto foi lea i lalo ma tofafa. Ia lea la e i ai le tatou faalauiloa, na o le 155 e maua ai lau momi lea. Lau momi ia ma au aluga e lua. Oh, okay. Manaia tatou faalauiloa le o lo o faaaluina i le taimi lenei. O lo o i ai foi le tatou package o le tatou lounge set e alu atu faatasi ma le ili, ma le tatou ili i le vevela o le tau lea ua fesuisuiai mai ai. Ia e 1750 pau ai le tatou, tatou oloa nei, a o lona value sa i ai e 2300 sa i ai. Tuai fai, fai sina tele o tatou tele pau o lo, o lo aveesea mai tatou oloa nei. Ia o nisi oloa, o tatou packages ia e tele i tatou, pei ona taua, o tonu meafale aua foi le faataliga, le faataliga o nai a tatou Malo ia ma tulaga pena. Ia ma nisi a tatou packages i luga o le, a foi, i tua o le vaega tatou mukuka, vaega o lo o i ai tatou ipu ai, o tatou ipu ti, o tatou sioki ma tulaga, ia aua e manaomia uma le fonotaga, le fonotele ia, ia tatou oloa nei. Ae ona o le utiuti o le taimi, a, lea e pei ona taulogologo atu ai lava le mamalu o le atunuu, o le susu atu lava i totonu ma, ma, ma autavaa atu foi i totonu, ia fai e silasila ma, ma fai lau filifiliga foi i oloa eseese i totonu o le tatou faleoloa. Ae aua e te popole, o lo o maua uma lava so o se ituaiga oloa o lo o e tausaili ai i totonu o le tatou faleoloa i lenei vaitau. Sao lelei. O le vaega foi lele le ata fesili mulimuli lau susuga pa po o le tatou auaunaga foi e pay online. Aua e pei o lea e maimoa mai nai fanau foi ia lea e galulue i galuega faavaitaimi. La la e manao e faatau sao mai lava le masini tamea a le loomatua instead o le lafo mai o le tupe, ae sili le faatau sao mai. Faapea foi ia tatou au usufono, Ekalesia EFKS, e sili ai le pay sao mai foi lele na o le omai lava le au usufono, piki loa le oloa. Piki loa mea piki. E sao lelei, e sao lelei fesili. O le tulaga i le tatou online taimi nei, ua fai si maualuga o le numera o tagata faatau mai luga online, tagata mai i atunuu mamao fai mea la latou faatauga i luga o le tatou online shopping. Ua i ai ia tatou, ua i ai tatou faatau o le Mother's Day ua uma ona faaoo mai. Okay, Tusa la o le mea taimi nei tusa pe na faaoo mai i le vaiaso lea na tuanai atu, ia a o lo o talia lava le taimi o atu ai aiga i totonu e faaali atu le lisiti ia ma, ma, toe, ma, ma faamamulu mai i tua tatou oloa. Ia le gata i lea, o le isi auaunaga ua tele i le tatou online, o le tatou, o le tatou SAP Bargains i le motu tele i Salafai. Okay. So le isi lena vaega lea ua matuai pisi lava le tatou online taimi nei. Tusa ua le misi lava se, se aso ia ma ni faatauga mai foi lea mai. Manatua le tatou lala fou lea o le SAP Bargains lea i le motu tele i Salafai e tusa ma le tatou SAP Bargains lea i, i fea foi, Sinamoga. Okay. Ai le tatou lala i nei i Upolu. Ia lea la ua e fou le tatou lala lea na faatuina i le motu tele i Salafai. Ia lea la ua pei ua faamama avega foi lea le mamalu o le atunuu e motu tele i Salafai, a, ia na o le faatau sao mai fafo ia tatou oloa si'atoa, ia a o ifo ia tatou aiga i le motu tele i Salafai e piki, ia peki livaina foi, a. Ia ua a ou fika atu lava i ai, tusa o le tatou faleoloa, o le faleoloa taugofie lava le kiliva lea e i ai nei, e leai se tatou kiliva i luga atu o le $100. A faapea e piki lau oloa i le Mega Store ae mana'o e e tiliva, e kiliva i le itu a Falealili, le atu a Falealili atu Aleipata, a, e na o le $100, ae gata ai na, a. Po o le a la le tele o lau uta? Po o le a le tele o lau uta, a. Oh, so Po o le a le fai mea e alu atu uma le main road, solosolo atu i tua i isi tamai auala, e $100 lau kiliva. Pei o faamama-avega na a le tatou. Uma le auala laulelei, alu le auala laulelei, ae $100. Ia, toe omai lava laia o le SAP e fai le latou loli pe a pata. Pei o nisi na o, pei ona taua se taimi ua sola. Taumafai lava le tatou kamupani e avatu le tauau foi e faamama avega i le mamalu o le atunuu. Ia aua ua fai, matuai taugata lava le soifuaga i lenei vaitau. Ia, o le a la se auala e taumafai atu ai le tatou kamupani foi lea e toe faafoi atu i le i le mamalu o le atunuu ma si o tatou atunuu foi, a, ia o luga lava o le, o le, o le alofa atu ia ma tulaga faapena. Ia, ae o le vaiaso foi na tea nei, sa ave ai ia le, ne i te i ua pau atu ia au, sa ave le meaalofa a le tatou kamupani i le vaega lea o, o le SVSG, Okay. le, i le Samoa Samoa Victim, Victim, ia lea sa ave ai le meaalofa a le, a le tatou kamupani i le vaiaso na tea nei, ia, mo le silafia e le mamalu o le atunuu, po o ai lava i latou o lo o i ai ni nai meaalofa, po o ni, po o ni lavalava, po o ni meataalo mo le fanau foi lea ua le o toe faaaogaina pe ua le o toe manaomia i totonu o tatou maota ma laoa. O lo o i ai le tini pusa i luma o le tatou Mega Store, e te sua atu lava tuu ai i totonu ia lau, i fafo. E te sua atu tuu ai ia lau, lau taga meaalofa, ia ona a faapea ua tumu le tatou pusa lea, ia ona tapena foi lea le tatou faleoloa o tini pusa, ia faatasi ai ma meaalofa a le tatou faleoloa, e ave faatasi i o le, i o le tatou le toomaga mo e puapuagatia. A, e aua o nisi na vaega o lo o, pei ona taua foi, o lo o taumafai lava le tatou kamupani i se auala e toe tuuina atu ai ia le, i le alofa o lo o tuuina mai foi e le mamalu o le atunuu. Ia, e le gata i lea o tatou paaga faatau ia ma, ma kamupani ia ma, ma vaega eseese o lo o tuu mai le tauau e galulue faatasi ma le tatou kamupani ia aua foi se manuia lautele o le tatou atunuu. Manaia. Ia pei o nisi na auaunaga o lo o mafai ona ofoina atu e le tatou kamupani foi i lenei vaitau. Malo, faafetai lau susuga Bob. Pau mea i nisi vaega faaiu e te fia saunoa i ai e le i faamaea le ta polokalame. Faafetai, faafetai fesili. Na ona toe fia faailoa atu lava ma toe faamanatu atu le mamalu o le atunuu nisi o tatou auaunaga o lo o i ai le tatou vaega le printing, i tatou printing ma le copia, o lo o i ai le vaega le, le tatou vaega le printing and embroidery, o lo o i ai le tatou vaega suisui, ae manaomia foi le tatou vaega le vaega ia e faia banners, vaega ia e fai signs ma tulaga faapena. O lo o i ai foi le tatou sister company lea le vaega le Go Ad i Sinamoga. Okay. E tusa lava pe te valaau atu totonu o le tatou SAP, ia transfer sao lava ia lau valaau i o le tatou Go Ad. Ia e mafai foi ona fesoasoani atu le tatou aiga SAP, ia e faatulaga ia ma faagaoioi ia le tulaga foi o sau oloa ia po o sau banner e te manao e fai se sign ma tulaga i le tatou vaega le Go Ad. Ia, ae o nisi tatou auaunaga, aua ne i faagaloina le tatou SAP Bargains i le Sinamoga ia ma le motu tele i Salafai, a. E tele a tatou, o si vaega la na e tele, e tele ana fai a latou specials foi ia i aso uma, a. Okay. E fai a latou packages, ia e faapauina foi tau o latou oloa. Ae e i ai foi la le latou separate Facebook page, Okay. SAP Bargains i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, e afio atu ai ma, ma maimoa ia po o i ai foi nisi o oloa o lo o tau sailia. Ia ma le isi mea mulimuli, o tatou faalauiloa uma o lo o taumafai e tolaulaauina atu, e agavaa uma ai a tatou lala taitasi, Okay. o le tatou City Store i lalo o le Lotemau, o le tatou Superstore i Vaitele, ma le tatou Big Store i le motu tele i Salafai. Okay. Ia, e le gata i lea, o le tatou Mega Store, le tatou main branch i le Mega Store i Togafuafua. Pei o nisi na o toe faamanatu e faailoa atu i le mamalu o le atunuu, ae talu ai ona ua ua uma so matou taimi, a. Fai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli le Afioga i le Tamaitai Pule, le Afioga Tootooalii, ia ma le Pulega, e momoli atu ai le faafetai tele lava i paaga faatau uma le a si o tatou kamupani o lo o autovaa atu pea i lea aso ma lea aso e fai, e fai ia faiga faatau ia ma faaaoga ia auaunaga o lo o ofoina mai e lau ofoina atu e lau kamupani. Ia e momoli atu ai foi i lenei itula se Po le a se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao, ia tatou lafo ia i nuu le aina pei o upu a le atunuu, ai e matua atu lava i ina. Ia momoli atu foi le faafetai i lau susuga Fesili ia ma lou soatau aulelei i lenei taeao mo le avanoa ua tuuina mai e savalivali mai foi e faailoa atu nisi o oloa ma faalauiloa a si a tatou kamupani, ia ae manuteleina ia taualumaga o lenei aso. Toe tasi lava le tagata lea e fesili mai Bob, la e fai mai, Fesili atu ai ia Papa po o i ai se meaalofa a le tina o tamaiti. Aua le popole o la ua uma ona faatau, ua uma ona faatau le sei o Rihanna le meaalofa a le tina o tamaiti. Ia ua la, ia ua vaai la i ai lou suesue fua lea ua tau sao atu e Bob, ua uma ona faatau le sei o Rihanna le meaalofa a le tina o tamaiti, o ke ofo ia outou le tou suesue. Ia, manatu lea o le taualuga o le tatou faatalanoaga ma le tatou company o le Sap Mega Store. Susuga ia Bob, Toe maua le isi tatou feiloaiga ma Bob i le vaiaso fou, taimi masani le aso Gafua o lenei taeao. Ia, le a taualuga lea o le tatou polokalame ma le Susuga ia Bob.